Hrut ya, jasan ya, awa kling. Moi shawng de, mare langai mi hta, ju hpun kran dut nna, myi n mu ai kanu hpe, bau nga ai shabrang la kasha langai mi nga ai. Lani mi na nhtoi hta, dai la kasha gaw, hpun sa kran nga ai kaw nna, grai ba wa ai majaw, hpun shingyip langai mi hta e, kaleng hkring sa nga ai. Dai zawn hkring sa nga yang, u kaba langai mi sa wa nna, dinghta ga na shinggyim masha e, nang ndai kaw hpa wa sa galaw nga a ta? Nga nna san ai. Shaloi, dai shabrang la kasha gaw, ngai myi n mu ai nu hpe ju hpun kran dut nna, asak bau nga ai wa re, gaida kasha rai nga ai, ngu htan dat ai. Shaloi, dai u gaw, dai rai yang, nang hpe ngai langai mi karum ya na, nang ngai tsun ai hku galaw u, nga nna, dai la kasha hpe shi a shingma ntsa jawn shangun nna, ja grai rawng ai ja nhkun langai mi de woi sa ai. Dai ja nhkun de du nna, u kasha gaw, ndai nhkun kaw nna ja ni hpe nang ra ai daram la u, nga nna, ja sumpum hpe madun dan nna hta la shangun ai. Matsan ma mung, lawhpa myit n rawng ai sha, shan nu a prat hta law sha nga na daram sha la nu ai. Dai majaw, u gaw, shinggyim masha e, nang hpang kalang ndai ja nhkun de lu sa sana n re, nang ra ai daram ja ni hpe hta la u, chyeju kaba sai law, ndai hte la yang, an nu a prat hta arang shatai lu na sai. Ja ni hpe la ngut ai hpang, u gaw, la kasha hpe mi na shara de bai wa sa da ai. Dai la kasha gaw nta du nna, ja hpe shen yu na matu, htingbu ni kaw na joi hpe sa shap la ai. Ja hpe shen yu ngut nna, joi hpe htingbu ni kaw bai sa ya kau ai. Shaloi, dai joi madu ni joi hpe hkap yu yang, dai joi hta ja hkyep, ja shingmun ni kap nga ai hpe mu ma ai. Dai joi madu hkan nu wa ni gaw, dai ni, htawra nta na gaida hkan nu joi sa shap yang, joi hta ja shingmun ni kap wa ai. Ndai ja gara kaw na lu la wa ma ai kun? She san yu ga, nga nna matsan kasha hpe sa san yu ma ai. Shaloi, matsan kasha gaw shi a mabyin ni hpe atsawm sha manawm masham myit n rawng ai sha tsun dan dat ai. Shaloi, dai htingbu la wa gaw masha ni hta grau lu su mayu ai majaw, hpang shani hta matsan kasha tsun dan ai hte maren, shi mung hpun shingyip npu e sa kaleng taw nga ai. Gade n na yang, u langai mi sa wa nna, dinghta shinggyim masha e, nang ndai kaw hpa wa sa galaw nga a ta? Nga nna san ai. Dai la gaw, ngai grai matsan ai kasha re, hpun kran dut nna kan bau nga ai wa re, ya mung hpun kran ba nna hkring sa nga ai rai nga ai. Hpun kran ba nna hkring sa nga ai re, ngu htan dat ai. Shaloi, u gaw, shawng na matsan kasha hpe zawn, shi a shingma kaw jawn shangun nna pyen let, ja nhkun de woi sa ai. Ja nhkun na, ja sumpum ni hpe mu nna, she ndang hpai hkra palawng dang bai ni raw la nna, majaw hpai la ai. Shaloi, u gaw, shinggyim masha e, rai na sai, pru wa sanu, wa saga, ndai ja nhkun kaw aten na na n mai nga ai. Rai tim, dai la gaw, lawhpa myit hte ja hpe law law la hpai nga yang, lamu ntsa kaw nna grai kahtet ka-ang ai jan shingkang hkrat wa nna, dai la gaw ja nhkun hta hkru si mat ai. Shi a n hkru ai lawhpa myit majaw, ngai masin pawt nna shi hpe ari jaw we ai. Esaia daw kaba 57, kaji 17.